Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui je vous retrouve dans une nouvelle vidéo Get the Look Taylor Swift. Il y en a plein sur YouTube mais j'adore cette chanteuse. Donc je m'étais dit pourquoi pas vous en faire un. Alors j'espère que cette vidéo vous plaira et sans plus tarder, let's go! Donc tout d'abord, pour reproduire le look de Taylor Swift, je vais appliquer un bronzer. Donc j'utilise le Hoola de chez Benefit que je vais appliquer dans le creux des joues en faisant une bouche de poisson, je ne sais pas trop quoi, avec un pinceau biseauté, c'est plus facile. Donc ensuite, Taylor Swift n'a pas beaucoup de blush ou alors un blush très nude avec un petit côté rosé. Donc je vais appliquer ce blush de chez Yves Rocher dans leur collection couleur nature que j'adore. Pour l'été ou l'automne, j'utilise beaucoup et c'est un rose mat puisque Taylor Swift a le teint complètement mat, donc on va faire comme elle. Donc ensuite, je vais appliquer une base de fard à paupières pour faire tenir le maquillage le plus longtemps possible sur les yeux. Donc je vais utiliser celle de chez NARS qui est l'une de mes préférées, mais vous pouvez vraiment en trouver dans toutes les marques, même The Body Shop en fait une qui est plutôt pas mal. Alors ensuite, je vais appliquer un fard blanc très lumineux de chez Kiko dans le coin interne de l'œil pour donner un peu de lumière au maquillage vu qu'il va être assez foncé, un peu comme un smoky et en même temps assez naturel. Donc c'est le fard idéal pour ce maquillage. On continue avec le milieu de la paupière. Je vais appliquer un fard gris clair mat. Donc là, j'utilise celui de chez ELF dans leur gamme à 1€ et dans le duo Blueberry. Ensuite, pour le coin externe de l'œil, je vais appliquer un fard à paupières de chez L'Oréal. Donc c'est le Blue Jean et c'est un bleu assez foncé, presque gris, que je vais appliquer avec un pinceau plat assez large dans le coin externe de l'œil en remontant bien comme il faut. Donc ensuite j'estompe uniquement sur le bord avec un pinceau estompeur pour avoir une définition parfaite. Donc comme je n'ai pas mis de fard très pigmenté, je vais rehausser le ton gris du maquillage de Taylor Swift avec un fard à paupières de chez Kiko. Donc c'est un gris foncé mat, encore une fois très pigmenté, que je vais appliquer uniquement dans le creux de l'œil avec un pinceau boule de la même marque. C'est vraiment ultra pratique pour donner de la définition au maquillage parce que là vous voyez qu'on voit presque rien. Donc c'est limite un maquillage pour la vie de tous les jours sans ce fard. Donc ensuite, je restompe de nouveau le maquillage pour que ce soit plus net et plus travaillé avec un pinceau fluffy. Ensuite, je n'ai pas montré à la caméra parce que je suis vraiment une cruche pour mettre ça devant la caméra. Il me faut vraiment un miroir, que je sois prêt, etc. Mais j'applique un liner et là c'est le liner de chez Bourjois et il y a le ELF qui est très bien aussi. Ensuite, j'applique un crayon noir en ras de cils inférieur que j'estompe et un crayon blanc en muqueuse donc inférieure pour agrandir le regard comme dans le clip de Taylor Swift. Et ensuite, je ne sais plus si je l'ai dit, mais j'estompe le crayon noir au doigt pour avoir un effet fumé. Donc ce n'est pas obligé, mais moi j'adore recourber mes cils et j'utilise un recourbeur de chez ELF et je recourbe mes cils 4 fois. Ensuite, j'applique donc du mascara et j'ai opté pour le L'Oréal Effet Manga que j'aime bien. Ensuite, j'applique un rouge à lèvres, donc j'utilise de chez MAC le Ruby Woo qui est un rouge, mais si vous voulez vous maquiller comme Taylor Swift, n'importe quel rouge fera l'affaire puisque la couleur de prédilection pour les rouges à lèvres de Taylor Swift, c'est le rouge. Donc voilà, mon maquillage sur Taylor Swift est terminé. J'espère qu'il vous aura plu. N'hésitez pas à liker la vidéo si vous aussi vous êtes fan de Taylor Swift et à me dire ce que vous avez pensé de la vidéo. C'est la première fois que je fais en voix off, donc j'espère que ça vous aura